Doron, je suis le père de Karine. Karine elle est partie voilà, pour danser après un peu avec les copines. Et m'a invité message samedi à 8h43. M'a invité message dans la portable elle a marqué et, pour toute la famille. Je vais te dire que je t'aime beaucoup parce que je ne retourne pas à la maison. Depuis ce message, on n'a pas entendu rien. On ne sait pas si elle est morte, si elle est à Gaza. On ne sait pas rien du tout. On n'a pas entendu rien du tout. Je vais dire un mot. Ma fille, elle n'est pas partie pour faire la guerre. Ma fille, elle est partie pour danser. Elle est jeune. Elle n'a pas vu rien dans sa vie déjà. Rien. Elle n'est pas partie encore à l'université. Rien du tout elle a vu dans sa vie. Elle est partie seulement pour danser. C'est tout. Les mal choses qu'elle a fait, c'est danser. I'm Itav. I'm Karin's sister. I think the last week was the worst week on my life. תעצרי רגע. זה עובד? רגע. אוקיי, זה עובד. מיטב ז'ורנו, האחות של קרין, מיטב est la sœur de Karine. Elle dit que c'est la semaine la plus difficile de sa vie. C'est un cauchemar. Karin is only 24. She's only 24, and she didn't do anything bad to anyone. She just wanted to go to the music festival and have fun. And she wanted to go so badly, so she went with a broken leg just to have fun with her friends. And she didn't came back. I really think that if she wouldn't be a French citizen, we weren't even been here. No one would talk to us. No one would say. No one would give even a phone call. Karine n'a que 24 ans. Elle est allée danser. Elle avait un pied cassé quand elle est allée à cette festival Rave Party. Et elle n'a pas pu courir et se cacher comme ses amis. Et Meitav dit que si Karine n'était pas franco-israélien, personne n'aurait pas s'intéressé à son sort en fait. I need to understand you. I don't know if you live here or in France, but here we used to all the rockets every few months. They want to attack us, but this, it's an Holocaust. It's like 1945 all over again without Hitler. It's babies, it's women. You need to understand that the worst case is that if there were soldiers, maybe it's bad to say, but I can understand. But what did a little baby did to you? What did my sister did to you? En fait, c'est que Meitav dit qu'on est habitué ici, malheureusement, à avoir des roquettes tous les quelques mois. Mais cette fois-ci, c'est un holocauste. C'est comme en 1945. Elle ne comprend pas cette tuerie de bébés, de femmes. Qu'est-ce qu'elles ont fait, ces bébés et ces femmes, pour être massacrés de cette manière? Qu'est-ce qu'a fait sa sœur, en fait, pour devoir être disparue dans ces conditions? Et elle dit que si, à la limite, ces personnes étaient des soldats, peut-être face à face une guerre, mais là, c'est sa sœur qui est jeune, c'est de bébés, c'est de femmes, c'est inacceptable et incompréhensible. I won't say more, but I'm
I'm just asking for everyone that see me right now, just remember that it doesn't even matter what is your religious, even if you're Jew, Muslim, Christian, just pray for her. Pray for everyone. It's not fair. She needs to come back. She didn't do anything in her life. She just wants to go to a party. That's it. Thank you. En fait, c'est que Meitav dit que n'importe si vous êtes juif, chrétien ou musulman, priez. Priez que ma sœur et tout le monde revienne. Ma sœur n'a rien fait du mal à personne. Elle n'a pas eu encore le temps de faire rien dans sa vie. Et tout ce qu'elle veut, qu'elle revienne. Maintenant, je veux passer le micro à la famille de Céline, qui était aussi en direction de cette festival. Comme j'ai dit tout à l'heure, il y a ici Samuel, son frère, il y a son mari, il y a Ellie, sa fille, et je vous donne la parole. סלין בן דוד, אשתי, היא אזרחית צרפתייה, היא גדלה והתחנכה בליון, והיא עברה לפה בגיל 16. סלין אף פעם לא עשתה צבא, סלין אף פעם לא הייתה חיילת, סלין היא אזרחית צרפתייה. Voilà. Ma femme s'appelle Céline Ben David, c'est une Française d'origine française. En fait, elle est venue ici, elle a fait l'Aliyah à 16 ans, elle n'a jamais fait l'armée, elle n'a jamais été soldate, c'est une citoyenne française. Et elle est de Lyon, c'est vrai, elle est de Lyon en France. ביום שבת, סלין נסע לדרום, לעוטף עזה, לפסטיבל, עם שתי חברים. הם יצאו לפנות בוקר, הם לא הלכו לתחילת המסיבה. יש לנו ילדה קטנה, הייתה צריכה להישאר איתה בבית, אז יצא רק בבוקר. היא מעולם לא הגיעה למסיבה הזאת. באזור השעה 6:30 בבוקר, חמאס התחילו לירות טילים על ישראל. היא וחברים שלה הבינו שצריך להסתובב בחזרה. הם הסתובבו, מצרו במיגונית, שלטר, מחוץ ליישוב, וממה שאנחנו יודעים, מהמידע שאספנו, ומהמילים האחרונות שהיא שלחה לי, ב7:15 בבוקר, כנראה שהם הותקלו על ידי מחבלים שחדרו את הגדר, והיא כנראה נחטפה בחיים. Samedi matin, Céline, avec 2 amis, est partie à ce festival. Elle n'a pas pu aller le soir parce que, comme vous voyez, elle a une bébé, elle allait. Donc, elle est partie le matin avec 2 amis. Et dans la route, à 6h30, comme tout le monde en Israël, il y avait les roquettes, les alarmes. Et ils ont décidé de faire demi-tour pour rentrer. Et ils ont arrivé à un shelter, je ne sais pas comment dire, un abri dans la route. Et là, de toute l'information qu'eux, ils ont collectée et là, ils ont rencontré les terroristes des Hamas. Et probablement, Céline était kidnappée vers Gaza. לא שמענו מסלין מאז 7:15 ביום שבת בבוקר. כמו שאמרתי, יש לנו תינוקת קטנה, קוראים לה אלי. כולכם כבר בטח מכירים אותה, כולכם כבר ראיתם אותה אולי בתקשורת, היא הפכה להיות הילדה של צרפת. בבקשה, תעזרו לי להחזיר את סלין שלי הביתה, להחזיר אותה לאמא שלה. On n'a rien attendu depuis samedi matin à 7h15 de Céline. Nous avons une petite bébé que probablement vous avez tous vu, Ellie, dans les médias. Elle est devenue, elle s'appelle maintenant le bébé de la France. Je vous en prie, ramenez ma femme, ramenez Céline à sa fille. Bonjour, je suis le frère à Céline. Et comme vous avez entendu, son mari, elle a été kidnappée par rapport à ce qu'on sait un peu samedi. Et Céline, elle est française. Elle a une fille française.
Elle est mère française. On a besoin qu'elle revienne à la maison. Ce qui s'est passé, c'est même pas si on peut dire une guerre. Ils ont tué que des civils. Que des civils sont partis. Il n'y a même pas de mots pour ça. Ce que je demande, c'est qu'on reçoive d'abord des photos, tout ce qui a été enlevé, tous les gens qui ont été enlevés. On veut savoir si elle est vivante, morte. On ne lâchera pas l'affaire. On demande que Céline, mère de Ellie, revienne. Comme vous savez, on a grandi en France. On est monté ici en 2006. Mais dans notre cœur, on est français à 100%. On n'oublie pas la langue, on parle français. On apprend français à Ellie. Ellie connaît toutes les chansons en français. Donc, il faut ramener cette mère française, ce bébé français. Il doit avoir sa mère. Elle a 6 mois aujourd'hui. Aujourd'hui, elle a 6 mois. Et elle l'allait. Ouais. Il faut savoir que Céline aussi prend des cachets. Tous les jours, elle a un cachet qui la tient en force. Ça fait déjà 5 jours qu'elle ne le prend pas. Et il faut qu'elle le prenne, ce cachet. Tu as fini, Samuel? Oui. Ok. Nous passons à la troisième famille, Gaia Calderon qui est là, la fille de Ofer Calderon, la sœur de Erez Calderon et de Shachar Calderon, la petite fille de la grand-mère Carmela et Carmela Dan et la cousine de Noya. Gaia. אז 5 אנשים מהמשפחה נעלמו. כולם גרים בניר עוז. Cinq membres de ma famille sont portés disparus. On est tous de Nir Oz. Ok, je veux en fait Carmela Dan, la grand-mère de Gaïa, est française, mais en fait toute la famille est française. Ils ont fait le démarche. Alors c'est une famille franco-israélienne qui habite. אתה להמשיך? תמשיכי. 5 אנשים נעלמו מקיבוץ ניר עוז, כולם מהמשפחה שלי. אבא שלי, אחותי, אחי, סבתא ובדודה שלי. כאילו לקחו לי חצי מהמשפחה. פשוט רואים את אחי הקטן, ארז, בן 12, בסרטון, שהערבים האלה פשוט לוקחים אותו בידיים איתם. פשוט תופסים אותו, והוא נולד לפני 12 שנה, הוא עוד לא הספיק לחיות. אני לא זוכרת מה... טוב, אני אעשה הפסקה, אני אתן לך זמן. Mon père, ma sœur, mon frère, ma grand-mère et ma cousine étaient pris, sont disparus. 5 membres de ma famille. Mon frère, mon petit frère, il a que 12 ans, Erez. On l'a vu dans une vidéo que le Hamas le prend avec eux. Il n'a rien encore fait, mon frère de 12 ans. Il avait toute la vie en face. Il n'a rien eu encore le temps de faire. ההודעה האחרונה שקיבלתי מאחותי זה שהם מנסים להתחבות בחוץ, והיא הייתה עם אבא שלי ואחי. סבתא שלי הייתה עם נויה והם גם נעלמו. שרפו להם את הבתים, אין לי יותר בית לחזור אליו, ואין לי חצי מהמשפחה, ואני לא יודעת אם הם אפילו חיים. Gaïa Shnia. En fait, mon père et ma sœur ont essayé, et mon frère ont essayé de se cacher à l'extérieur. Ma grand-mère était avec Noya. Elles ont aussi disparu.
5 membres de ma famille sont disparus. On m'a brûlé ma maison. Je n'ai pas une maison où retourner en fait. Je n'ai plus de maison et je n'ai plus une grande partie de ma famille. סבתא שלי אזרחית צרפת. פשוט נעלמה. אבא שלי שגידל אותי כל החיים, החבר הכי טוב שלי, פשוט אין לי מי לדבר. אחים שלי שהייתי צריכה להגן עליהם כל החיים כי אני אחותם הגדולה, פשוט נעלמו. התקווה היחידה שלי זה שהם חיים. התקווה היחידה שלי שהם חיים. והדבר הכי חשוב להגיד זה שכל העולם בזה ביחד. זה הדבר בחיים שלא ראיתי, חוסר אנושיות כל כך גדולה. זעם על ילדים קטנים שלא עשו כלום לאף אחד, שפשוט חיו את החיים שלהם. ישנו בבית וקמו לזה שחמאס פשוט חוטפים אותם. כל העולם בזה ביחד, זה דבר שכל העולם לא יכול לעמוד בשתיקה עליו. ופשוט צריך להחזיר אותם. החלום הכי גדול שלי זה פשוט לדעת שהם בסדר ולתת להם חיבוק. ולהגן עליהם כמו תמיד. Ma grand-mère a disparu. Mon père, mon meilleur ami, a disparu. Mes frères, moi je suis la plus grande. C'était mon rôle de le protéger. Disparu aussi. En fait, on est tous dans cela. Je ne comprends pas comment on peut prendre des enfants, de bébés. Mais la force est qu'on est tous dans cela ensemble. Je ne comprends pas l'inhumanité de ces terroristes de Hamas. Comment ils ont pu prendre des enfants qui n'ont rien fait, leur prendre de leur lit. Tout mon souhait est, d'abord, je veux dire que le monde ne peut pas rester silencieux à cela. Il faut, j'ai envie d'embrasser, prendre dans mes bras mes membres de ma famille et je souhaite que cette cauchemar se termine et qu'ils reviennent à la maison. Hein? Qu'est-ce que je fais? Maniosa. Désolée, mais... Vous lui demander son âge? Je veux dire quelque chose. Toutes les questions à la fin. Il y aura de temps, quand on finira toutes les histoires, il y aura le temps pour questions. Tout le monde pourra demander quelles questions que vous voulez, mais à la fin. 4e famille, Batsheva, la maman de Erez, d'Eitan, la maman d'Eitan qui a aussi 12 ans, qui a porté disparu. Son mari aussi est porté disparu, mais il n'est pas franco-israélien. Je vais parler en hébreu, ça va être plus facile pour moi. אז הסיפור שלי קצת שונה כי אני הייתי שם. אנחנו מקיבוץ ניר עוז. ב-6:30 התחילו מטחים של טילים. אנחנו לצערנו מורגלים בדבר הזה של מטחים של טילים, ונכנסנו כולנו לממ"ד. יש לי ילד בן 12, ילדה בת 10 ותינוקת בת 1 ו8 חודשים. נכנסנו לממ"ד, אנחנו רגילים, והיינו בטוחים שמדובר בסבב רגיל שיחלוף עוד רגע. מהר מאוד הבנו שלא, שמענו קולות של ירי של מקליעים מבחוץ על הבתים, צעקות אללהו אכבר, שמענו אותם שוברים דברים, הרחנו ריח של שרוף והבנו שמדובר במשהו אחר. את רוצה שאני אעצור מדי פעם? רגע, כן. כן, שנייה. En fait, nous on s'est réveillés à 6h30 le matin et on a pensé que c'est encore une fois, on est malheureusement habitué aux roquettes et on pensait que c'est encore une fois un cercle de roquettes habituel. Et je suis rentrée à la chambre fort
avec j'ai 3 enfants, un garçon de 12 ans, de 10 ans et un bébé de 1 an et 8 mois. Et on était tous dans la chambre fort, mais on a attendu de mitraillettes à l'extérieur. On a attendu des cris à la Akbar. On a attendu, on a senti que il y a des brûleurs, quelque chose brûle. Et on a compris qu'on est complètement dans une autre histoire. במשך שעתיים ישבנו בממ"ד בשקט מוחלט, ניסינו להיות מאוד מאוד שקטים. הדלת של הממ"ד שלנו לא נסגרה, הידית הייתה שבורה, ואוהד, אבא של הילדים, החליט בגבורה אחרי שעתיים לצאת מהממ"ד, לטרוק עלינו את הדלת, והוא ישב מחוץ לממ"ד עם אקדח ביד. En fait, pendant 2 heures, nous étions dans la chambre fort. On était silencieux, silence total. Et on avait un problème avec la porte qui se fermait pas. Alors, Ohad, le papa des enfants, a décidé après 2 heures de sortir et de claquer la porte. Et il est resté à l'extérieur avec un revolver. בסביבות השעה 10, מחבלים נכנסו אלינו הביתה. היה קרב יריות בינם לבין אוהד, אוהד נפגע, והם הצליחו לפרוץ לתוך הממ"ד. Vers 10 heures, les terroristes sont rentrés chez nous. Il y avait mon mari Ohad et les terroristes, il y avait des tirs entre eux. Ohad s'est blessé et ils ont réussi à entrer dans le mamad, dans la chambre fort. נכנסו 4 מחבלים חמושים לממ"ד, דיברו איתנו בערבית, מדי פעם אמרו את המילה קם באנגלית, והבנו שהם רוצים לקחת אותנו איתם. כשהם הוציאו אותנו מהממ"ד, ראינו אותו עד יושב פצוע בכניסה לממ"ד. הוא אמר לנו שהוא אוהב אותנו. והסביר לנו ללכת איתם. Il y a eu 4 terroristes armés qui nous parlaient en arabe, qui nous ont dit « Kam, venez avec nous ». Quand on est sorti de chambre fort, j'ai vu Ohad blessé et il m'a dit « Je vous aime, allez-y avec eux ». הם הוציאו אותנו החוצה, מרבה האירוניה, הם ביקשו ממני את המפתחות של האוטו שלי, הם רצו לנסוע עם האוטו שלי איתנו לעזה. הראיתי להם את הרכב מול הבית, הם פשוט שרפו הכל. אז הם הביאו 2 אופנועים משלהם. Quand on est sorti, ils m'ont demandé les clés de ma voiture, car ils voulaient aller à Gaza avec ma voiture. Mais fin de compte, ils ont tout brûlé. Ils ont tout brûlé et il y avait 2 motocyclettes qui sont arrivées. הם העלו את הבן שלי, את איתן, באופנוע קדמי, יחד עם מחבל רגע לפני כן. כשנפרדנו מאיתן, ניסיתי להניח עליו את התינוקת, חשבתי שלפחות עליה ירחמו, אבל הם לא הסכימו שהיא תישאר איתו, והם הרימו אותה ולקחו אותה, והם הוציאו אותנו ל2 אופנועים בחוץ. המחבל שמחזיק את התינוקת על האופנוע הקדמי, יחד עם הבן שלי, ועובד זר שהם לקחו גם פצוע ואזוק, ואותי ואת בת 10 על אופנוע אחורי עם 2 מחבלים. רגע, שנייה. En fait, je voulais mettre mon bébé dans les mains de mon fils parce que je pensais que comme ça, ils vont avoir un peu de... dans le main de Ohad, en fait, dans le main de Ohad, comme ça, elle pensait qu'elle peut sauver son bébé. Mais ils l'ont pris et ils ont pris... Ils ont pris dans 2 motocyclettes différentes, le garçon et le bébé dans un motocyclette. Et la fille de 10 ans avec 2 terroristes dans un autre motocyclette. Il y avait aussi un ouvrier philippin avec eux qui était blessé. Mais d'un pays d'Afrique. התינוקת בכתה והם העבירו אותה אליי. Le bébé pleurait, elles m'ont donné mon bébé. והתחלנו לנסוע בקיבוץ לכיוון עזה. המראות היו מאוד קשים, אין קיבוץ, הקיבוץ עלה באש, הרוס, שחוץ, שרוף, גופות בכל מקום. On a commencé de partir avec ces motocyclettes dans le kibbutz. Il n'y a plus de kibbutz. Tout est brûlé, tout est cassé.
cauchemar, horreur. והמשכנו לכיוון עזה. אחד השערים של הקיבוץ היה פתוח ונערו ממנו המוני מחבלים. זו הייתה כמו יציאת מצרים של מחבלים, מאות על מאות של מחבלים, כולל ילדים. לא רק שהם הרגו ושחטו, הם גם בזזו, הם יצאו עם טלוויזיות וטרקטורים של הגדש וקלנועיות של הזקנים. פשוט באו לגנוב. En fait, quand on était dans la route pour sortir de kibbutz, j'ai vu de centaines de terroristes qui arrivaient, même des enfants. Et c'est pas suffisant qu'ils ont tué et massacré. Ils ont aussi pris énormément de choses, des télévisions, des machines, de petites machines de personnes âgées. En fait, ils ont tout saccagé et même pris des choses avec eux. Donc, ils ont pillé, exactement. ונסענו יחד עם השיירה הזאת לכיוון עזה, הם כבר התחילו לזרום לכיוון עזה. קרוב מאוד לגבול, ראינו המון גופות בדרך, קרוב מאוד לגבול הגיעו פתאום שני טנקים של הצבא, במזל, והתחילו לזגזג בשטח. En fait, quand on est commencé à aller vers Gaza, et on voyait beaucoup de cadavres dans le chemin, presque à Gaza, il y avait 2 tanks qui sont arrivés, qui ont commencé à aider en fait. כן. האופנוע שלנו נפל על הצד. מרגע זה בעצם האופנוע עם איתן עליו נעלם, ואין לי מושג מכאן איפה איתן נמצא. האופנוע שלנו נפל על הצד, והמחבל שנשאר איתנו לקח אותנו לתוך מכולה בצד הדרך, כנראה מכולה חקלאית, ואיים עלינו שנשאר איתו. En fait, depuis ce moment, je ne sais plus où est Ethan, notre motocyclette est tombée sur la route et le terroriste qui m'a pris moi et mon bébé dans un endroit à côté pour, elle leur a dit de rester avec lui et de rien faire en fait. Et depuis, elle n'a aucune nouvelle d'Ethan qui était sur l'autre motocyclette. אחד משני הטנקים מתקרב אלינו מאוד, ואני ניצלתי את ההזדמנות. אני כל הזמן עם התינוקת על הידיים, אנחנו עם פיג'מות יחפות, ככה הוציאו אותנו מהבית. ניצלתי את ההזדמנות כשהטנק התקרב, ורצתי אליו החוצה והתחלתי לנופף לו. המחבל כנראה בשלב הזה ברח. En fait, quand on est sorti de la maison, j'étais avec le bébé, moi et mon bébé en pyjama, sans chaussures. והילדה בת 10 גם איתי. Et la fille de 10 ans aussi avec elle. Et en fait, quand elle a vu le tank, elle a couru vers le tank, en fait, d'être sauvée. Et elles étaient sauvées, elle et le bébé et la fille de 10 ans. סיפור עוד מאוד ארוך, אני לא יודעת אם יש לכם סבלנות, אבל אנחנו... הטנק לא עצר, הוא לא יכול היה לעצור. אנחנו פשוט... הזרם של המחבלים הלך על כביש האספלט המרכזי, אנחנו רצנו דרך השדות, כשהיה התינוקת על הידיים שלי והילדה בת 10 לידי. אחרי כמה זמן התעייפנו ונשכבנו על אדמה, עשינו את עצמנו מתות. En fait, le tank ne pouvait pas s'arrêter. Alors j'ai couru avec mes enfants dans les champs de kibbutz. לא, זה לא בקיבוץ, זה בשדות, קרוב לעזה. Dans les camps qui sont à côté de Gaza, on a couru. J'ai couru avec ma fille et mon bébé. Et ובאיזשהו שלב התעייפנו ונשכבנו, עשינו את עצמנו מתות. Et à un certain moment, on était tellement fatigués qu'on s'est mis par terre et on s'est pris comme des morts. On a fait semblant qu'on est mort. כל הזמן הרמתי את הראש לראות שזרם המחבלים נגמר, אבל פשוט לא נגמר. En fait, quand elles se sont sauvées, il y avait énormément de terroristes qu'elles voyaient. Et même quand elles se sont mis par terre, il y avait encore des centaines de terroristes qui venaient en fait. באיזשהו שלב הגיעו אלינו שני מחבלים, הם רצו לבדוק מה נמצא שם על הרצפה. הם היו בערך בשנות ה-40 לחייהם, וראיתי שהם בלי נשק. הם ניסו לשכנע אותנו לבוא איתם לעזה, הם אמרו שבניר עוז עכשיו יורים, שלא כדאי לנו ללכת לשם, שהכל עולה באש. ראיתי שהם בלי נשק, ופשוט הלכתי לכיוון השני והתרחקתי מהם, למזלי הם לא רדפו אחריי. En fait, quand on était sur le sol, en faisant semblant qu'elles étaient mortes, il y a eu 2 terroristes d'une quarantaine d'années qui sont arrivés pour vérifier qu'est-ce qui se passe, qui est mort, qui est vraiment mort. Et ils n'avaient pas de revolver, ils n'avaient pas des armes.
Et en fait, ils ont essayé de la convaincre de venir avec eux à Gaza et pas retourner à Niroz parce qu'à Niroz, il n'y a rien, tout est brûlé, c'est pas la peine de retourner à Niroz. Il vaut mieux venir avec eux à Gaza. Et dès qu'elle a pu, elle a couru de l'autre côté en fait. המשכנו, הלכנו יחפות בשדות, הכל יבש, היה מאוד קשה, היינו מאוד צמאות. המשכנו, ראינו שהחלק של הצפוני של הקיבוץ מרחוק, ראינו שהוא לא שרוף כמו יתר הקיבוץ, והחלטנו ללכת לכיוון ההוא. En fait, on était sans chaussures, on avait soif, mais on a continué à marcher et on a vu que le côté nord de kibbutz était encore, existait encore, était pas brûlé. Alors ils ont décidé d'aller vers cet endroit-là. הלכנו לשם, אני משערת שהלכנו בסביבות 2-3. On est allé vers là, j'imagine qu'on a marché pendant 2-3 heures. וטוב שהלכנו לשם, כי בכניסה לקיבוץ, בכניסה הצפונית, הגיע בדיוק אוטובוס של חיילים. En fait, c'est bien qu'on est allé vers cette aile de nord, parce que quand on est allé vers cette côté, il est arrivé un bus avec des soldats. וזהו, ומשם התגלגלנו למשפחה ברעננה, אבל מה שאני רוצה להגיד זה שהייתי בטוחה כל הזמן הזה שאוהד האבא נמצא מת בכניסה לממ"ד. כשבאו לחפש אותו אחרי כמה שעות, הוא לא היה שם. En fait, nous, on était sauvés par cette bus, par ces soldats, et on était allés chez notre famille à Ra'anana. Mais c'est qu'elle veut dire qu'elle était sûre qu'Ohad est mort quand il a laissé à côté de cette, à la maison en fait. Et quand ils sont retournés, ils n'ont pas trouvé Oad. Donc Oad, qui n'est pas franco-israélien, il est disparu aussi. אנחנו לא יודעים שום מידע עליהם. הלב פשוט נקרא, אני לא מאחלת לאף אימא ולאף משפחה לא לדעת איפה הבן שלה. En fait, je suis brisée, mon cœur est brisé, je sais rien de mon fils. Je souhaite à aucune maman de savoir, de traverser ce cauchemar, de savoir pas où est son fils. הקיבוצים שנהרסו, יש כמה קיבוצים כאלה, אנחנו עברנו פשוט פוגרום, אין לתאר את זה אחרת. זה קיבוצים שגרים בשכנות לעזה וחולמים על שלום עם עזה. וחטפנו מכה קשה, והסיפור שלנו, אני באופן אירוני אומרת, נפלנו על מחבלים רכים, כי סיפורי הזוועות ששמעתי על שחיטה של משפחות שלמות, על עריפת ראשים, סיפורים מזעזעים על... רגע. En fait, notre kibbutz et les kibbutzim à côté sont brûlés, en fait détruits complètement. Nous, on vivait à côté de Gaza. Nous, on voulait la paix. On était des personnes, des kibbutzim qui tendaient la main à la paix. Et en fait, notre chance, c'est que nous, on a rencontré des terroristes, entre guillemets, molles. Je ne veux pas dire cool, tu veux dire cool. Mais je comprends maintenant qu'on a eu la chance, parce que quand j'attends que ce massacre qui était fait dans d'autres endroits, dans d'autres kibbutzim, ce qui s'est passé avec les femmes, les bébés, etc., je comprends que nous, on a eu la chance. Les enfants décapités, les femmes décapitées. נרצחו 40 תינוקות, נהרגו אצלנו משפחות שלמות. En fait, on veut que j'insiste qu'elle a dit qu'il y a eu des personnes décapitées et en fait, elle nous dit qu'il y a eu 40 bébés massacrés, je sais pas, et pas seulement dans leur kibbutz. Il y a eu 40 bébés qui étaient massacrés dans toute cette massacre. אני רוצה להגיד לגבי קיבוץ ניר עוז שיש בערך 70 חטופים לפי מה שאני יודעת. רבע מהקיבוץ נהדר, חלקם חטופים, חלקם הרוגים. 70 personnes de kibbutz sont soit kidnappées, soit sont disparues et on ne sait pas où ils sont. Et en fait, un quart de kibbutz en total. אני רוצה להגיד כאדם שמאוד רוצה שלום, שארגון החמאס הוא לא דומה מאוד לדאעש, הם הוכיחו לנו שהם לא רק חמאס, הם עשו דברים שאף אדם עם אנושיות ומוסר לא היה עושה לעולם.
Je veux dire que le Hamas, en fait, est devenu Daesh. ISIS. Ouais. L'État islamique, en fait, et Hamas, en fait, ont fait des choses que des personnes humaines ne font pas. הבן שלי בא לאזרחות צרפתית, כי אני בעלת אזרחות צרפתית דרך המשפחה. אני גרתי בצרפת קצת כשהייתי ילדה. ההורים שלי צרפתים וגם הסבים. אני מבקשת עזרה מצרפת, מהעולם. אנחנו רוצים לדעת מה קורה עם הילדים במיוחד, וגם עם כולם. שיתנו לנו איזשהו מידע, שיפעילו לחץ, שיתנו לנו קצת אינפורמציה. Moi, je suis de nationalité française. J'ai vécu un parti en France. Mes parents et mes grands-parents sont aussi français. Je demande maintenant d'aide. Je demande d'aide de la France, mais de tout le monde, pour avoir d'infos sur mes enfants, mais en fait sur tous ceux qui sont disparus. Et il faut mettre la pression afin que nous, qu'on sache quelque chose. Merci. Ok. Meita veut dire encore quelque chose. I just want to say last thing. I want you, while they were talking, I was looking at you, or the journalist, and I really want you to look at each other. Each one of you is shocked. Each one of you is crying and don't know what to say to us. So I want to say last thing. I want to talk direct to Macron, direct to the president. En train qu'on a écouté le témoignage, je vous ai regardé tous dans les yeux, tous les journalistes. Vous avez tous l'air d'être choqués, de pleurer. Vous ne savez pas quoi nous dire. Et j'ai un message au président Macron. I want you, all the journalists. I don't know where you're from, France, America. You're in Israel, I don't care. I just wanted to get to him. I want my country to get back to what you was. I want the Hamas, ISIS, I don't care. I want my country back, and more than everything, I want my sister back, and they want their family back. All of us. Je ne sais pas d'où vous venez, vous, tous ces journalistes qui sont là, si vous êtes d'ici ou de France ou d'ailleurs, mais je veux que vous transmettrez un message au président Macron. Je veux mon pays en retour, mon pays d'avant. Je veux trouver ma sœur, je veux que toutes ces familles trouvent leurs proches, et elle veut son pays comme elle était avant samedi matin en fait. Macron, you have the power to give him back home. I want my sister back right now. That's it. Président Macron, c'est dans vos mains, votre main, de nous amener tous ceux qui sont disparus. Et je veux ma sœur, maintenant. C'est tout. One second. I'm gonna let him have his final remarks, but I want to open it up to questions because they all have their stories. After he says his remarks, please name an outlet, and we will translate it. And just a reminder, the video will be sent to anybody who signed up. You will get all the footage and personal stories written in French that they've said here. So if you've missed something, you will get it. We're not opening up of questions yet. Please. רק שנייה, בסדר. אוקיי. אז כבר אמרנו, אני עידו נגר, בעלה של סלין בן דוד, אמא של אלי. אני רוצה רק להעיר שסלין והיקרים של מי שיושב פה מסביבי עברו דברים מזעזעים.
ואנחנו פה, ספציפית פה, כי הם גם אזרחים צרפתים. ולצרפת יש מחויבות כלפי האזרחים שלה. לצרפת יש... רגע, שנייה. En fait, tout ce qu'on a, je veux faire une remarque, que tout ce qu'on a écouté ici, des choses terribles, difficiles, douloureuses, mais je veux rappeler qu'on est tous ici spécifiquement parce que ils sont tous français et la France a l'obligation de faire quelque chose pour eux. Et les devoirs peut-être aussi. Et les pouvoirs et les devoirs. Mais c'est pas ce qu'il a dit lui en fait. לצרפת יש מחויבות כלפי אלי, תינוקת צרפתייה בת חצי שנה, ולצרפת גם יש את הכוח והאמצעים לעשות את ההבדל. להביא לנו תמונות, להביא לנו מידע, ואחר כך גם להביא אותם הביתה. להחזיר לאלי את אמא שלה. En fait, Ellie est un bébé français. Elle a 6 mois, elle est française. Et la France a le pouvoir de faire des choses et surtout a une responsabilité envers mon bébé en fait. Et je veux qu'elle aide pour amener ma femme. Okay, guys, we're gonna take a break from the testimonies. I want to open it up for questions. Name and outlet, please. I will give you the speaker phone because it's being recorded, and I want you to translate, please. Go ahead. Bonjour, Hélène Bonnet pour LCI et TF1. J'ai une question pour vous tous. Bénéficiez-vous d'une aide de la part des autorités israéliennes jusqu'à présent? Et avez-vous déjà des contacts avec les autorités françaises? השאלה הזאת מופנית כלפי כולכם. האם אתם מקבלים איזשהו סיוע מהמדינה, מצרפת ומהשלטונות הצרפתיים עד עכשיו? יצרו איתכם קשר? והישראלים. Okay, from the Israeli government or IDF, we didn't get anything. I don't know what about you, but no one is talking to us. I went to the embassy of France on Sunday morning. I gave him our passports, Karin's passport. תסיימי את המשפט. Okay. They talked to us once and they just told us that if something will pop up, they will talk to us. But no. De l'armée israélienne et du gouvernement israélien, nous n'avons pas eu de nouvelles, la plupart d'entre nous. Des autorités françaises, elle s'est présentée avec le passeport de sa sœur disparue et ils lui ont dit qu'il allait leur tenir au courant si jamais ils entendaient quelque chose et les maintenir au courant. Maryse Burgot pour France Télévisions, pour France 2. Pardonnez-moi madame, vous avez parlé de bébés décapités, ce qui est évidemment terrifiant. Vous avez vu cela de vos yeux, vous-même, ces bébés décapités? אני לא ראיתי, יש לנו חבר שגר קרוב אלינו, שגם אצלו ביישוב היו עניינים. הוא חובש והוא עבר בהרבה בתים וטיפל בהרבה אנשים והוא תיאר לנו מראות שזה מראות של דאעש ולא של חמאס. זה הארגון הכי מסוכן בשנת 2023 כרגע, זה חמאס, זה כבר לא חמאס, מה שהכרנו עד היום. Je ne les ai pas vus de mes propres yeux. Un ami à moi, voisin du kibbutz voisin, a vu car il est paramédic et il est parti aider les forces israéliennes sur place. Et il a décrit des atrocités, des horreurs, et les 40 enfants, bébés, décapités. Et elle dit que le Hamas n'est pas un mouvement ou une idéologie gouvernementale, c'est Daesh, c'est ISIS, c'est l'État islamique, c'est la même chose, et c'est les terroristes de pire niveau. Et tout le monde doit le savoir, et tout le monde doit l'admettre. First of all, thank you very, very much for your testimony. My name is Valérie Abécassis from I24 News French. First of all, thank you very much for your testimony. I want to tell you that President Macron is going to talk tonight at 8 o'clock French hour in France. Other question, and have you been linked with the consulate from Jerusalem, the consulate from France, from the embassy, and
how can we explain that there is no official from French here today? דבר ראשון, היא מעדכנת שמקרון הולך לדבר היום ב8 בערוצים, והיא שואלת איך יכול להיות שהיום אין פה בחדר הזה נציגים מהשגרירות ומהקונסוליה הצרפתית. אולי יש? Il y a des représentants du consulat ici? Oui, un instant. Je suis Daphna Poznansky-Benamou, je suis conseillère des Français d'Israël à l'Assemblée des Français de l'étranger et membre du bureau de l'Assemblée des Français de l'étranger. Tout d'abord, je veux dire mon désarroi et ma peine pour ce qui arrive à ceux qui sont dans la peine. Ce que je peux vous dire, c'est que le Consulat général de France a fait vraiment le maximum. Depuis samedi soir, j'essaye effectivement d'obtenir des renseignements, mais même en tant qu'élu, je n'y parviens pas parce que le Quai d'Orsay fait barrage. Dans 2 heures, enfin à 18h heure de Tel Aviv, j'ai obtenu enfin un rendez-vous avec le conseiller des Français chargé des Français de l'étranger auprès d'Olivier Becht, qui est le ministre délégué aux Français de l'étranger. On l'a d'ailleurs pas encore entendu parler là-dessus. Et je vais retransmettre, d'ailleurs j'ai déjà commencé au fur et à mesure, ce que vous disiez, je l'ai déjà retransmis au bureau de l'Assemblée des Français de l'étranger. דפנה פוזננסקי בן עמו, USA של אזרחי צרפת בישראל. אחר כך. Donc cette représentante du consulat travaille sans relâche depuis samedi. בעברית. היא פועלת, היא נציגת הקונסוליה, היא פועלת מיום שבת ללא הפסקה כדי להשיג לכם מידע. עד עכשיו משרד החוץ הצרפתי לא מנע כל יציאה של מידע. והיום בערב בשעה 6 היא אמורה לדבר עם הנציג השר לענייני שאזרחים צרפת הגרים בחו"ל ולהתייעץ איתו, וב8 בערב כאמור מקרון הולך לדבר. זה 8 בערב שעון צרפת, 9 בערב פה. Sorry, it's just this woman wants to speak, the mother of Ethan. Je suis la grand-mère de Ethan. Le consulat français m'a téléphoné plusieurs fois et m'a assuré de son soutien. Moi, je crois, Ethan, c'est mon petit-fils qui a été kidnappé. Celui dont on a parlé, Batsheva, c'est ma fille. Et moi, je suis française et j'habite en France. Je dois dire que je suis aussi fille de quelqu'un qui s'est évadé d'Autriche et qu'on a eu aussi notre histoire. Et ça, c'est une histoire invraisemblable. On se trouve vraiment devant, pas le Hamas qui veut dire en hébreu la violence, on se trouve devant des nazis. Il faut le dire les choses comme elles sont. Ils veulent exactement la même chose. Maintenant, en ce qui concerne le consulat français et la France, moi je crois en la France, je suis certaine qu'en général, la France a un caractère très humanitaire, très généreux. Et je suis persuadée que Monsieur le Président Macron, pour laquelle beaucoup nous avons voté, qu'il fera quelque chose pour nous. Il faut vraiment lui demander et il le fera. Merci. אני סבתא של איתן, שנחטף. אני האימא של בת-שבע. מה שאני רוצה להגיד זה שהמצב הוא בלתי נתפס, שאני מאמינה מאוד מאוד בממשלת צרפת, בהומניטריות ובהומניזם של הצרפתים. אני מאמינה שהנשיא מקרון יכול לעזור לשבויים. תנועת החמאס, שאומרת שהמשמעות של המילה חמאס זה violence, זה אלימות בעברית. זה... מה שחשוב,
מה שהיא אמרה בעצם שהיא בת של מישהו שברח מאוסטריה במלחמת העולם השנייה בעצם, והיא מגיעה לפה ובעצם נתקלת בנאצים, אין לה מילים אחרות. Lise Vogel pour France Télévisions. Est-ce que vous pouvez tous nous confirmer ici que vous n'avez eu aucune nouvelle, vous n'avez vu aucune trace, même sur les réseaux sociaux, de ce qui est arrivé à vos proches? Rien du tout pour aucun de vous? האם אתם יכולים לאשר שלא ראיתם שום דבר, שום זכר, שום וידאו ברשתות מהקרובים שלכם על מה קרה להם? אני אגיד שאני ממש נמנעת מלהסתכל, אני לא רוצה לדעת, אני מעדיפה לא לדעת, לעצום עיניים. אני מייחלת שהם מתנהגים אליהם בקצת אנושיות אם נשארה בהם. Je fais tout mon maximum pour ne pas regarder ce genre de vidéos atroces qui tournent sur le net. Tout ce que je peux espérer, c'est qu'ils les traitent de manière correcte, relativement correcte. S'ils ont encore un reste, un soupçon d'humanité. אני ראיתי סרטון של אח שלי הקטן שהחמאס לוקחים אותו מאחורי הבית של אבא. Moi j'ai vu une vidéo de mon frère pris, mon petit frère, pris par les terroristes du Hamas derrière la maison de mon papa. החל מהסרטון הזה מאחורי הבית של אבא, אני לא יודעת איפה הוא עכשיו באמת, אבל זה מה שאני יודעת. Depuis cette vidéo, je ne sais pas du tout ce qui lui est arrivé, on n'a plus de nouvelles. I just don't remember if I said it. Yeah, about the videos. No, I just don't remember if I said so. In 9:15, something like 45 minutes after the last call and after the last message of Karin, my sister, we got a photo that you could see her in a private ambulance. She was sitting there with two other girls that she doesn't even know. 45 minutes après notre dernier contact avec Karine, nous avons vu une photo où on voit Karine, ma sœur, dans une ambulance privée avec apparemment deux autres jeunes filles avec elle, qu'elle ne connaît pas. And those two other girls is also missing, so we don't have any new information. Et ces deux jeunes No, femmes... the biggest problem that we have that Karin's cell phone is in our house right now because the phone was with our cousin that was in the party too. Yeah, it's a 3 seconds video. You can it's a cut video because their parents of the one that filmed it doesn't want everyone to see her daughters cry. But what she saw, it's Karin in another girl named Lior. They doesn't meet. They don't know each other, and that's it. It's like private ambulance and a lot of. There's nothing. It's like Nous voyons wood. Karine avec deux autres filles, notamment une qui s'appelle Lior. C'est une vidéo coupée et on ne sait rien d'autre. C'est très flou. חשוב להגיד שאין לנו, הם לקחו מאיתנו את הטלפונים, אנחנו לא יכולים לאתר, המחבלים. Les terroristes, c'est important de le dire, les terroristes ont pillé tout, ils ont aussi pillé les téléphones portables. Et donc on peut pas avoir on ne sait pas ce qui se passe. אוליביה גרניליק, de Studio קליטה. אם הייתם מול נשיא מקרון, מה הייתם רוצים להגיד לו? היינו רוצים לקבל קצת מידע, שידחוף לקבל קצת מידע באיזושהי דרך, גם המידע ירגיע אותנו קצת, וכמובן שאנחנו מצפים גם שבסופו של דבר יתחילו בשחרור הילדים, דבר ראשון, הילדים אין להם מקום שם, לא הילדים, לא הזקנים ולא אנשים. Nous attendrons du président Macron qui fasse... La question était qu'est-ce qu'on attend, qu'est-ce qu'ils attendent aujourd'hui du président Macron, s'ils pouvaient lui parler. Et elle mentionne que si on pouvait avoir Macron en face de nous, nous demandons à Macron, nous exigeons à Macron qui nous amène des informations sur nos parents, sur nos familles, nos proches, et que les enfants n'ont pas de place dans ce conflit, n'ont pas de place dans cette guerre à Gaza, ils n'ont pas leur place là-bas, et on veut absolument, on demande le retour des otages. אני רוצה להוסיף שאנחנו מצפים ממקרו גם שיפעל כמו שהוא פועל אם עכשיו חמאס היו נכנסים לתוך פריז וחוטפים משם אנשים. בדיוק באותו אופן. Je voudrais rajouter
que Macron devrait agir aujourd'hui de la même manière que si cette attaque aurait eu lieu à Paris, si le Hamas serait entré à Paris et aurait kidnappé les enfants français de Paris. נראה לי אני חוזרת על כולם, אבל פשוט שיעשה כל מה שהוא יכול כדי לגרום למשא ומתן ושיחזרו אלינו כמה שיותר מהר וכמה שיותר בריאים ושלמים. Que le président Macron fasse tout ce qu'il peut de tout son pouvoir pour commencer les négociations et qu'il puisse revenir à la maison rapidement. Est-ce que vous voulez bien nous redire dans quelles conditions, et en français si vous le voulez bien, a disparu Céline donc? Elle était où? אני מבקשת אם תוכל לפרט באיזה נסיבות בדיוק סלין נעלמה. Céline, elle a voyagé le samedi matin. Elle n'était pas là-bas la nuit, elle a une petite de 6 mois, comme vous savez. Et elle est partie avec sa meilleure amie et son mari. Ils étaient 3. Et ils sont partis en direction de la fête, qui ne sont jamais arrivés à cette fête. Et il y a eu les missiles, il y a eu la sirène, donc ils sont partis pour se cacher. Et à 7h10, c'est le dernier message qu'on a eu d'elle. Elle a dit, il y a des soldats qui viennent. Et en fait, c'était pas des soldats, c'était les barbares qui sont arrivés. Et depuis, plus de nouvelles de personne. Ça veut dire que cette mère, elle a laissé un enfant de 6 mois, tout seul. Cette mère, elle doit revenir. Elle est française. Et Macron doit tout faire pour tous les civils qui ont été capturés vivants ou morts. Ils doivent être sortis de là-bas. Aucun doit rester là-bas. Aucun. Femmes, enfants, tous. C'est ce qu'on demande. אני רק רוצה להגיד שיש לנו עדות ממישהו שהיה איתה במיגונית שהצליח להימלט, אז אני מוסיף. שיש אזרח שהצליח להימלט מהמיגונית והיה שם. יש אזרח שהצליח להימלט מהמיגונית שבו סלין הייתה, כשהוא היה איתה. אני לא אפרט ואני לא אכנס פה לכל הפרטים שיש לנו, אבל בשורה התחתונה, מה שהוא מספר זה שהוא עזב את המיגונית, סלין היא היחידה שהייתה שם בחיים ולא נפצעה עדיין. Ils ont reçu un témoignage d'une personne, d'un autre civil qui était avec Céline dans l'abri antimissile. C'est la dernière personne qu'il a vue vivante et il a averti son mari en lui disant que à ce moment-là, c'était la seule qui n'était pas blessée. יש לנו תקווה, משאלת לב. אני לא מאמין שאני מייחל לדבר כזה בכלל, שסלין חטופה. אבל אנחנו מקווים שהיא בחיים, שהיא תחזור אלינו. Nous avons un espoir, un vœu, et je n'arrive pas à y croire que c'est ce que je souhaite, mais je souhaite que ma femme soit prise en otage et vivante et qu'elle puisse revenir à la maison. We understand that this press conference is a private initiative made by some volunteers from Israel. Have you been also linked? What is how the government Israeli, the official Israeli deal with you? Is it the same silence? Is it the same time, long, and no information? Yeah, I told it before. I said it before. No one is talking to us, and they're saying it too, right? No one is talking to us, not the government, not the IDF, no one. They're just in the shadow. Comme je l'ai mentionné, personne des forces de Tsahal ou du gouvernement ne nous a contactés ou ne nous maintient au courant de quoi que ce soit à l'heure actuelle. אלינו כן פנו מכל מיני גורמים ממשלתיים, אבל אין להם שום מידע כרגע. Nous, on nous a contacté des gens du gouvernement, mais ils n'ont aucune information à nous offrir. גם חשוב להגיד שאני מאמינה מאוד במדינה שלי שתחזיר אותם הביתה ושיעשו הכל, ואני מקווה שהאמונה הזאת תשתלם לי. Je veux absolument vous dire que j'ai toute foi en mon État, en mon pays. Je sais qu'ils feront tout ce qu'ils peuvent pour ramener nos familles. הדבר הכי חשוב זה שהם יחזרו הביתה לכולם, ושחצי מהמשפחה שלי תחזור אליי לידיים. Le plus important, c'est que toutes ces personnes rentrent chez elles en bonne santé et que je récupère la moitié de ma famille. Wait, 1 second. We're gonna continue with the questions if you guys have time.
and I'll give you to speak, אבל אני רוצה לשאול אם אחד מכם יש התנגדות אחרי שאנחנו מסיימים פה, והוא לא רוצה שיפנו אליו אישית אחרי זה, כי הרי אנשים יוצאים, מישהו לא יכול להחזיק מעמד שיגיד לי עכשיו, כי אחר כך אנחנו נעשה, מי שירצה לפנות אליו אישית. כן. אוקיי. So we're going to have time after this ends for some one-on-ones. We'll have people here help facilitate, and we'll continue the questions. Juste, d'accord, pas de problème. En fait, c'est quand il vient de dire qu'à la fin, vous aurez tous la possibilité d'approcher chacune des familles et leur poser vos questions. Il y aura le temps pour le faire à la fin et vous êtes libre de le faire plus tard. Bonjour à tous, Sandrine et toi, Radio France. J'ai une question. Vos proches, sachant vos proches là-bas, au 6e jour du conflit, comment vous vivez les décisions prises par les dirigeants de ce pays sur la suite de ce conflit, sachant que vos proches sont là-bas? היא שואלת, לאור שזה היום השישי של הלחימה, איך אתם מגיבים למצב הביטחוני, לפעילות של צה"ל ולהחלטות הממשלתיות בעזה? אוקיי. Il veut pas répondre. אנחנו לא פוליטיקאים, אנחנו לא מחליטים החלטות, אנחנו לא פה בשביל זה. אנחנו פה בשביל להחזיר את היקירים שלנו. זה ורק זה. Nous ne sommes pas des politiciens, nous ne sommes pas dans les décisionnaires de l'État. Nous sommes là pour récupérer nos familles, point. Ok. Je voudrais juste... Oui, sur le nombre de personnes, c'est très important qu'on soit un petit peu précis. Moi, je n'ai pas compris combien de personnes franco-israéliennes étaient otages, là. On parle de combien de personnes, alors, là? Non, mais je veux dire ici, pour... D'accord, nous avons... Nous avons 4 familles et combien de personnes en tout? 4 familles, d'accord? Les listes s'actualisent tout le temps. Il n'y a pas de réponse pour le moment. De leur famille à eux. J'ai compris votre question. 1 minute, s'il vous plaît. Il y a ici 4 familles. Il y a la fille et la sœur de Meitav, Karine Journeau, qui est disparue, qui n'est pas là. Il y a Céline, la maman, qui n'est pas là. Il y a 5 membres de la famille de Gaïa. Et il y a en fait 2 personnes de la famille de Batsheva, mais que le fils est franco-israélien. Alors après, mais il y a aussi son mari qui est disparu. Ah oui, et on a oublié, en fait, on devait avoir ici Moria Suissa, la maman de Moria qui n'est pas là, qui n'a pas pu venir, mais elle devait être là aussi. Elle vient, venez. On est 1, 2, 5, Laissez la grand-mère d'Ethan parler. Dernière question. Oui, dernière question. Have you been at the center in the middle of the country, near Hamlet, to the identification and information? Have you been there? There was no need because we already gave the information in another police station in Rehovot. כולם התבקשו, כל המשפחות הנעדרים התבקשו להגיש DNA למשטרה, כולם גם הביאו, אין סיבה להגיע לשם עד שלא מזהים. La question de Valérie était, est-ce que ils ont allé donner DNA ou des détails sur les proches? Ils l'ont fait dans les stations de police, mais comme dit le mari de Céline, il n'y a pas besoin de le faire jusqu'à qu'on ne leur dise pas autre chose.
Samuel Forêt, Le Monde. De ce que j'ai compris, c'est qu'il y a 2 vidéos qui ont été prises sur place. En fait, 2 sortes de preuves de vie. Il y a la vidéo de Erez, si mes souvenirs sont bons, qui est donc qui a été pris dans Gaza. À un moment donné, on le voit brièvement 1 ou 2 secondes sur une vidéo. Et la vidéo dans l'ambulance de Karine avec deux autres jeunes femmes. Pour le reste, vous n'avez pas d'autres preuves de ce type. אתם קיבלתם 2 סרטונים לפי מה שתיארתם מקודם, לשאר האנשים אין לכם שום סרטון, שום כלום. לא, אוקיי. הקדות בעל פה במקרה שלנו. דורון רוצה להגיד משהו, שנייה. הווידאו שיש לנו של אולי שנייה, אנחנו לא יודעים אם זה, היא פשוט חיכתה שמה, parce qu'elle avait les pieds cassés. On ne sait pas si le Hamas il a dit reste ici jusqu'à qu'il rentre à Gaza ou peut-être elle a resté là-bas, on ne sait pas. Thank you so much, everyone, for coming. Thank you to the families. If anybody wants to do some one-on-ones, please come up and be as sensitive as you can. Just stand in line. If anybody wants to help with facilitation of the families.